Jesu o tsenya Mokwena Mafikeng mo ba re ke zoba he ya re ko ja o sakanya ka ntune kwa Mokwena o re he wena ke gopela o re ntsaletse bucket ka dimupulu ntune re gape nna re se di feditse di gobile Jesu a se tshenye nako a golela mpashane pa godimo a thoya ntune ya makaya lebelela ka morawa lebelela batamela ebile Jesu se ja ba jamela pa bayudi ba Mokwena ba re ba bolela a dia yo mothimo a peditsukwane yo le ba peditsukwane a va wa mopudi etse Jesu a ya yo plexem ebile ke dina di mopudi tumati yo shit wena re o bia pepenyuko wena a dia se gola mo di ba ka se gola a fetsa mo lebele swari kidima go kidima ndunya a zo musala morawa kidima Jesu a gajela mpashane ya modiripa a gega fase a re ke gole menyo ke gole menyo Jesu re e be ntse di nyaka o igwa menyo ke e be ntse di nyaka o igwa menyo ke wa o gole menyo Jesu a fofa a dira a be di so mo moye e sa ntse a mo wele a ema Jesu a re ba no ke na di power se ya bana ke emi a fetsa re vubu di mai mo tso la mafele Jesu a fetsa re ke tale bolela le mopulu mopulu tse ke tsa bopape le mmulu di ja thaba ka moka lena le bana re le magoya batho ba Mokwena le ya loka le feditse le mopulu ka moka di tshwenetse le di gorila le le mmulu sule Jesu a toa